Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu timoroan hotu atu fó liman ba malu no tane hamutuk prinsípiu no valór unidade ne'ebé hametin povu ida de'it. Lia hirak ne'e hato'o liuhusi mensajen Prezidente Repúblika nian ne'ebé aprezenta husi Diretór Jerál Gabinete Prezidénsia Repúblika, Domingos Amaral, iha Meskita An-Nur Kampung Alor, Dili, segunda-feira, loron 2 fulan Maiu tinan 2022. Kompatriota musulmanu sira, liuhusi mensajen ida-ne'e, ha'u hakarak saúda kompatriota musulmanu sira hotu iha Timor-Leste no rai-li'ur ne'ebé selebra hamutuk Idul Fitri, hafoin tuir faze Ramadan ho rituál jejún durante fulan ida nia laran. Maluk musulmanu sira selebra loron ohin ho laran moos, tanba fase ona sala, perdua malu, halo ona rekonsiliasaun nu'udar família no nu'udar komunidade. Ho selebrasaun ida-ne'e, família uma laran haklean nafatin sira-nia domin no respeitu malu. Tanba ne'e importante tebes ba Timor-Leste valoriza loron Idul Fitri. Ha'u aproveita loron espesiál ohin atu husu dala ida tan ba sidadaun no sidadaun ida-idak atu fó liman ba malu nu'udar timoroan no tane hamutuk prinsípiu no valór sira ne'ebé hametin ita nu'udar povu ida de'it, moris iha uma lisan boot ida de'it, mak Timor-Leste. Xefe Estadu mós matenek, iha loron 19 fulan Maiu sei remata ninia mandatu nu'udar Prezidente Repúblika, maibé sei la hakotu ninia misaun nu'udar servidór nasaun no povu Timor-Leste nian. Reportajen Adaza Vieira, Selfiana Kaet, Televizaun Timor Post.